Икъаты Русланбегы равзӕрстой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕвдӕм ӕмбырды спикеры бынатмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсе-йы уӕнгтӕ журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Иугонд Уӕрӕсе фӕуӕлахиз Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕрстыты. Партийы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимур фехъусын кодта хъӕлӕскӕныны кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй партийыл схъӕлӕс кодта цӕрджыты 45 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 34 сӕдӕйӕм хайы проценты. Нысангонд 32 мандатӕй иугонд Уӕрӕсемӕ ис дыууын. Иумандатон зылдты парти райста 13 бынаты. Партийы номхыгъдмӕ гӕсгӕ та авд. Адӕм афтӕ кӕй схъӕлӕс кодтой, уый Ортабайты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ баст у, ахадгӕ куыст кӕй бакодтой, уыимӕ. Кандидатты номхыгъды ис Калоты Виталий, Икъаты Русланбег ӕмӕ Таймӕзты Артур. Ӕдӕппӕтӕй парти Иугонд Уӕрӕсе снысан кодта 36 кандидаты. Депутаттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сын ӕхсызгон у, ӕрыгон адӕм кӕй схъӕлӕс кодтой, уый. Тынг ӕхсызгон нын уыди, участокты кӕй федтам бирӕ ӕрыгон адӕм, лӕппутӕ, чызджытӕ цыдысты, сӕ хъӕлӕстӕ радтой. Махӕн дӕр нӕ кандидаттӕй бирӕтӕ сты ӕрыгон лӕппутӕ. Ис дзы ахӕм депутаттӕ, кӕцытӕ дыккаг хатт цӕуынц ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ уыдон дӕр рамбылдтой. Нӕ хистӕр къордӕй ис дзы Икъаты Руслан, ис дзы Калоты Виталик, кӕцытӕ мӕмӕ гӕсгӕ зонд амондзысты, нӕ ӕрыгон лӕппутӕн кусдзысты иумӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ сӕ куыст хъуамӕ рауайа дзӕбӕх, ма нӕ горӕт хуыздӕрмӕ хъуамӕ фӕива.